Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Mor Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot ade rakók, inshallah, biiznillah. Yar baade aijja kissú nizor Rohingya koum oinno oinno decor maze, Europe, America zaiyóre settle óiyore ítara aiyédde zindigi nizor fuaindor mustakbalolla behétor fán buzíyore de asé. Europe, America maze zaiyóre sára settle ói zargói. Ítarar mutallek diyan sairgán clip gán onora iín fúno. Hotá iín yar age añí bicí hoilam de asé. Bicí hoilam de asé. Bout báiyainde, bout murubbi ókkole bout beca beci hoi de asé. Refugee camp ot ók, Arkanor zominot ók, oinno oinno decóttu zeçé zeçé refugee ókkol, Rohingya ókkol foóñiccé éttu ók. Onora añára nizor motherland, nizor Arkanor zomin, dhahañt ókkole hári loi félaiye buliyóre añára yíanor uzu abbar de asé, añára nizor de asé zominoré hásil goríbolla yían erada dilottú eri di félai, cúri félai. Añára oinno oinno decor maze, Yohudi Nosarar decor maze zaiyóre de asé, añára settle ói gele añáralla behétor óibo, añárar fuaindor zindigilla behétor óibo. Héen buzíyore zará Europe, Americar maze, Australia, Canada, ore ore zaiyóre settle óiye báiyain. Hotá yían age lóti hoilam. Ziín Europe, America, Australia, Canada, ore ore manúic ókkol loizar, iín Yohudi Nosara ókkol loizar de. Loizar de ekkán moksod asé. Yían onora yó tuaile lob faiba. Yíanor moksod endilla no. Ítara decor maze de asé musolman ókkol loizaiyóre din Islamore félaibo, endilla moksod no. Tará endo hoibo. Lekin hítarar addíkka ziyán asé, híyan inor nohó, nizadi ítarar nohó. Lekin héçe ekkán zinis loizadi ítarattu héçe ekkán faramor maze sain gora fore. E zinis yían kiyé buzí sain gore, kiyé nobuzí sain gore, añáttu za foredde héçe. Héçe zendilla lekí bóle hók goi, oke lagaiyóre ítara sain gorí zagói. Héçe foila cúrur maze hodún cúrut leká asé. Buijjó né? Tuáñr fuaindor uore tuñí hókum salai no faribá, tuáñr bouwor uore tuñí hókum salai no faribá. Ítara zedún mon hoó edún mani fare. Buijjó né? Ítarar uore tuñí hókum salai no faribá. Hétolla ain kanunore tuñí mani héndilla zor buliyóre tuñí nize baade ekrar gorí, tuáñttu sain gorí tuáñre nizar de. E zinis yían bicí maincé hoi no fare. Yían buzón né? Yar age bicí hoilam de, wallahi, bicí afsus. Tuáñre nizar de, tuñí ezzon tuáñr din mani, tuáñre hoibo, tuñí kúla hálar sáñte, azadir sáñte tuáñr dórmo tuñí mani faribá, tuñí ezzon mani faribá de. Tuñí ezzon olla iín, tuáñr fuain sáindore hoçé loi zargói, tuáñr fuain sáindore din Islam hoçé zargói, ki ítara din Islamor uore age zai táki faribó, náki ítara Kiristanor dórmo uore zargói, iín tuñí hoói no faribá. Kiyólla tuáñr fuain ítarar modrasar maze foraibó, ítarar iskulor maze foraibó. Héçe ki foraibó tuñí no zano. Kilif ene hoiyé fúno. Ítara nizor Rohingya zubanó forai félaibo, ítara nizor dórmo Islamot forai félaibo. Cúruttu lóti gura fuaindore zodi honó ekkán zinis talim diya de óile íte yían buzé de. Hotá buijjó né? Íte ítar bafdadar hín forai félaibo. Mastore iskulor maze cíkar de, ítar ustade hín te manibo de. Hínore sóitta buli, hínore sói buli buzibo de, báiyain, buzón né? Ítalla hoóidde, ó Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol. Ó báiyain, Allar hókum accíl, añáráre bugrí decor maze Allaye foida goijjé, óite fare. Ítarar loi de asé añára mukabela goríyore din Islamore Arkanor zominor maze zinda rakíbolla Allaye añárar de asé dal banai di din Islamor hédmot goríbolla. Añára mori óileyó Allar de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre añárar decor maze añára azadilla kéyal goijjum. Din Islamore abbar noiya gorí tuthong goríbolla añára kéyal goijjum, ziyán British ókkole hári loi. Yián añárálla betor de. Táke añárar mustakbal, añárar fuain sáin aibó de ítara din Islam dórmor uore tái faribó Allar modot loi. Din Islamor hédmot gorí yar bonibo. Lekin tuáñra oinno oinno decor maze, Europe, Americar maze zaiyóre, onora nizor sóhulotolla, hé, ziíne buzíyore zor gorí Arkanor zominoré cúri di. Ó bazi ókkol, tuñí ezzon zinda zotodin asó, tuáñr din Islam hétodin zinda asé de. Tuáñr fuaindor uore tuñí hókum salai no faille, tuáñr fuaindore din Islam tuñí keéngorí cíkaiba? Maiyafuain morotfuain ók, tuñí zodi fuaindore ei yián no kiyólla manor, en hoiyóre de maijjó de óile tuáñr uore ekcon aibo. Hé decor kanun dilla. Baf ók tuñí. Tuñí góror baf ók, tuñí góror uzi ók goi. Tuáñr eçe honó hókum nái. Fua íba baleg óiye, beçi tuáñr nizor beçi uddá tuáñlla kes gorí fare. Tuáñr zerfua, héçe Ingrazor fuaindor maze zargói, oinno oinno dórmot zargói, híinore mana gorí no faribá. Mana goille tuáñr uore case aibo, tuáñr uore zorimana aibo, action aibo, tuáñr uore ziyól aibo, muñi danga de, tong dang aibo. Ín tuáñttú keéngorí za foribó, bái, buijjó né? Ó Rohingyar maa boin ókkol, ó bazi ókkol, añára bana nize zaiyóre oinno oinno decór maze settle ói Yahudi Nasarar maze zaiyóre nize soli fari de yían dekír de. Lekin añáralla hodún nuksan agami, yían añára no dekír. Tuáñr fuain sáindore tuñí zodi din Islam no cíkó de óile, yían tuáñr zimmadari, yían Allaye korok sual goríbo ali kiyamotor din. Tuáñr fuaindore, tuáñr bibire, tuáñr ouladore tuñí din Islam cíkaila né? Yían tuáñr hók. Kiyólla tuñí góror uzi. Tuáñttú híin cíkon zoruri, foroz. Ó bazi, ziyán añárar uore Allaye hókum gorí diyé, zimmadari diyé, híyan zimmadari tuñí adai gorí no faribá. Tuáñr beçir uore, tuáñr fuain sáindor uore, tuáñr oulador uore tuñí hókum salai no faille, e fuain guru solot duli zaibi, oinno oinno koumor híkka fara zaite ebbare asan. Ítara híin, Ingraz ókkole híin zane. Ingraz ókkole híin zane. Yían buzí Ingraze tuáñre ettú loi zadde. E decót, tarár decót loi zadde. Ítara hodin táibo? Ítarar fuain sáin din aiyé din añárar dórmo torka feli faijjum. Hás gorí Yahudi Nasarattí dórmo thiañ di kine de héndilla uggwá fondar asé, komiti asé. Tuáñra tahas goille lot faiba. Refugee camp or maze zaiyóre, dinor Kiristanor dawot diyóre, thiañ di foicá di, Rohingya Musolmanor dór, nauzubillah min zalik, Allaye héndilla tó basai rakók. Din Islam cúri diyóre Kiristanor dórmo ói farai giyé de dekór onora. Dekór, buijjó né? Ó bazi ókkol, ítara héndilla kini ba kiniyóre tará dórmot fara gorá de héndilla komiti ókkol, fon ókkol taráttu banaiya asé. Hín dece bidece, hín di beça, refugee óile taráttu aró moza. Refugee óile mottor ítara thiañ foicá modot gorí dibo ere, dibo, lekin aste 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 ítara dórmo bodoli felaibo, ítara thiañ di foicá di manúic óinore. Manúic ikká ói zaibo, kiyólla háite loite solte fitte thiañ dile, foicá dile, tuáñre zaga dile, gór dile, tuñí ikká no zaiba goi beci bák. Lekin ziínottú pakka imandar, ítara híinor lalci no goríbo bazi ókkol. Mui mori óile mor decór maze mor din Islam, mor fuain sáindore mui din Islamor cíkaim boi, moni de asé, mor decór maze mui zaim boi. Mui ítarare eçe no zaim. Zará Allaye zaráre mani kobul goijjé, zará pakka imandar, ítara honodin héndilla, ítara honodin Yahudi Nasara ókkole honodin no goríbo. Nizor nizor fuain sáindore nize de asé din Islam cíkon, nizor baf mar uore foroz bazi ókkol. Buijjó né? Hétolla hoóidde, ó Rohingya maa boin ókkol, añára nizor dec sári di, nizor azadir uzu kiyal no gorí, hé, nizor koumor, nizor fuain sáindor oulador mustakbolore kiyal no gorí, añára ziín nizor sóhulotolla buli Yahudi Nasara maze zaiyóre settle óibolla sair bazi ókkol, éinor notija fúno. Amerikattú hoiyé de hotá iín. Iín bilkul hók hotá hoiyé de. Iín fúno. Bazi ókkol, Allaye hefazot gorouk. Din Islamre Allaye hefazot gorouk. Ar nizor nizor baf ma ókkol, fuain sáindor baf ma ókkol, onoráre Allaye hedayot gorouk, ziín tuáñra oinno oinno decór maze, Yahudi Nasara decór maze zaiyóre settle óibolla sóor, Allaye basai rakóuk. Éndillattu Allaye de asé basai rakóuk báiyain. Iín beci duri kiyal gora foribó añárattú. E muúntu ziyán fai yían loiyóre thakkor gorí hábela yían no. Beci añárattú kiyal gora foribó, wokto ibá beci emtehánor wokto. Allar torfóttu e Rohingya koumor uore hósusi emtehán óiye, aññí yían buzí, wallahil azim. Iín añárar decór maze maincé de asé, beci manúic aññí dekíddi. Din Islamottú bout duri giyé, decór bútore uddúa. Hátta alem ulamar bútore uddúa. Moulovi sáb nam di, ulama nam diyóre, maiyafuain biya dibar somot maze híte agottú zoutuk loi dahái. Maiyafuar baforttú edún thiañ diya foribó. Añár fua moulovi sáb, añár fua háfez sáb, añár fua kolejot foijjé digiri wala, añár fuare furniture diya foribó, cúnar góri diya foribó, eto lak, 100 lak thiañ, 200 lak thiañ, 300 lak thiañ diya foribó. Iín óiye de bilkul háram. Allaye óito fare, añára buzí sintiyóre din Islamor hókumot ahkamore no mani de tolla Arkanor zominor uore añárar uore gozob aiccé, Rohingyar uore gozob aiccé, iín Allar emtehán bazi ókkol. Yían aibar fúañti fúañti aró musibot kemot aiyér só. Yahudi Nasara ókkole foicá di, thiañ di, di kini kini tarár dórmot fargarai féler. Bana sirif eddún no, family family tarár decór maze loi zaiyóre, zate fuain sáin oulad aiyé de iínoré tarár dórmot fargarai félla. Tará beci lamba moksod loiyóre iín ham iín goré de bazi ókkol, buijjó né? Allaye bekkúnore basai rakók, din Islamor hédmot boriyar bútottu banouk. Nizor nizor ouladore din Islam cíkaibólla Allaye bekkúnore toufik ata gorí douk. Fura Rohingya koumore ar fura duniyar musolmanore din Islamor hédmot goríbolla Allaye toufik ata gorouk. Mori óileyo Allah, Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre din Islamore Allaye hédmot goríbolla fura Rohingya koum óite fura duniyar musolmanore Allaye toufik ata gorí douk. Endilla bola musibottú Allaye añára bekkúnore basai rakók. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.